Bonjour. Aujourd'hui, je fais un incontournable, aussi bien du bal folk que du fest-noz, qui m'a pas été beaucoup demandé, étonnamment. Et il s'agit de la bourrée de thym, voilà. Alors, moi, ce que je dis à chaque fois, c'est ceux qui font un cercle, eh ben, vous faites gaffe à ceux qui font une ligne, parce que sinon, vous passez entre eux et puis c'est pas, voilà, on est capable, je crois, de partager l'espace et de faire un rond d'un côté et une ligne de l'autre et que ça se passe bien. Ouais. Au cœur du bourg, il y a un arbre sans fleurs, là depuis toujours, sans aucun fruit ni couleur. Les rares bourgeons qui s'ouvrent un peu vers le ciel, au sol finiront bien trop petits et trop frêles. Certains le croient mort et ne le regardent plus, à son triste sort, dépouillé, terne et tordu. Certains le croient mort et oublient même qu'il est là, à son triste sort. Au cœur du bourg, il y a un arbre sans feuilles, là depuis toujours, comme s'il était en deuil. Il a l'air malade et pourtant bien centenaire, ses couleurs trop fades, comme d'un éternel hiver. Certains le croient mort et ne le regardent plus, à son triste sort, dépouillé, terne et tordu. Certains le croient mort et oublient même qu'il est là, à son triste sort. Au cœur du bourg, nous nous sommes tous rassemblés, tout proches et autour de cet arbre désolé, afin d'en finir avec sa triste mine, nos outils en délire et tous nos bras qui turbinent. On le croyait mort, on ne le regardait plus, à son triste sort, dépouillé, terne et tordu. On le croyait mort, on oubliait qu'il était là, à son triste sort. Au cœur du bourg, on a travaillé sans fin, pendant nuit et jour, à tour de bras et de burin. Des copeaux partout, au sol et dans nos cheveux, on a bossé comme des fous autour de ce malheureux. On le croyait mort, on ne le regardait plus, à son triste sort, dépouillé, terne et tordu. On le croyait mort, on oubliait qu'il était là, à son triste sort. Au cœur du bourg, il y avait un arbre sans fleurs, là depuis toujours, sans aucun fruit ni couleur. Mais les habitants ont trouvé un stratagème pour lui rendre son brillant et lui dire combien il l'aime. On lui a construit 1000 refuges à oiseaux, fabriqué des nids bien installés tout là-haut, pour faire venir à lui les plus jolis plumages et de belles mélodies pour habiller ses branchages. Au cœur du bourg, il y avait un arbre sans fleurs, mais entouré d'amour, d'amis et tant de couleurs. Il s'est mis à fleurir et à gonfler son feuillage, jusqu'à devenir le plus bel arbre du village. Au cœur du bourg, il y a un arbre magnifique, que l'amour appelle l'amour, il n'y a pas plus simple et magique.